Bazalwane noodade, tatomkhulu nomakhulu, abakhonzi bakaThixo bangene phakathi kwethu. Tatomkhulu bezosingenisela ke maKrestu inkonzo yangesabatha. Bazalwane nani bodade. Kodwa ke phambi kuba singene, tatomkhulu uzawucela umzalwane uZenzwa asiphe impilo yasekhaya, impilo katatomkhulu nomakhulu. Enkosi. Ngoko ke bazalwane nani bodade, tatomkhulu, makhulu, abakhosi baThixo bangenile maKrestu apha kulo mhlaba waseDispatch. Phambi sinikwe ke nempilo yasekhaya katatomkhulu nomakhulu, maKrestu amahle, sisuka sonke kwicala laseNelson Mandela okanye iNelson Mandela region yonke idibene apha eDispatch ngemini yanamhlanje. Abamelwane ke akunothi bakhona nale mini yanamhlanje, abazalwane noodade neendwendwe ezikhoyo. Utatomkhulu umkhosi kaThixo nimgqithisele ilizwi lasekhaya lokusamkela ubukho bethu sonke maKrestu. Utatomkhulu umkhosi kaThixo, sivile uba lempelaveki kukuqala kwenyanga yolutsha. Saphakama sonke maKrestu nabantu abakhulu sazongena asathi ngumsebenzi wolutsha, kwa isabatha isabatha engumthetho kaThixo kuthi sonke bazalwana nani bodade kumaKrestu amahle. Sazongena ke apha ekhaya silandela utatomkhulu nomakhulu. Bayavuya kakhulu abakhonzi bakaThixo besamkela nobukho bethu apha ke ekhaya mnandi eDispatch. Ukugqitha ke apho maKrestu kwesi sithuba, utatomkhulu masiphiwe impilo yasekhaya katatomkhulu nomakhulu abakhonzi bakaThixo. Utatomkhulu nomakhulu baphilile, bakwenta impilo konke besohlukene nabo khange kube konke maKrestu kwakwiveki ephelileyo. Nalapha evekini wonke umsebenzi usebenze kakuhle ngempumelelo maKrestu amahle, bowuphumla kakuhle ngemini izolo nakusasa nje baphakame kakuhle. Sibabonile embulisweni basibulisa sonke siphele bazalwana nani bodade, nakaloku nje sikunye nabo apha ngaphakathi etempileni. Iminjalo maKrestu impilo yasekhaya katatomkhulu nomakhulu, nefemeli yasekhaya nayo iphilile kwentle impilo. Nelizwe soloko silinikwe ekhaya xa sifumana amathuba othanda simcele uThixo agcine utatomkhulu nomakhulu bephilile bekwentle impilo, kuba xa bephila abakhonzi bakaThixo kuphila thina nabazali bethu. Konke oku sikwenze semfundisweni enesihloko esithi masijonge enkokhelini, bazalwana nani bodade. Iminjalo maKrestu impilo yasekhaya katatomkhulu nomakhulu nelizwe lasekhaya lokusamkela. Nam ndakuma kuloo ndawo. Enkosi. Ngoku ke bazalwane nani bodade, bakwazi bakaThixo bangene nempilo yasekhaya sele siyinikiwe. Mkhulu, nathi abantu basekhaya indawo engayicacise singathi nqa abakhozi bakaThixo bekho ngokwabo, sibone ngokuphakama omnye umzalwane ngenisa inkonzo utatomkhulu ekho, uba into yoba mhlawumbi kwenzeka ntoni ngoku. Mhlawumbi makucaciswe abantu basekhaya loo ndawo. Kunjalo nje wagqitha abantu abakhulu ngokuhlala encamini, yinto yoba kwenzeka ntoni enkonzweni. Mhlawumbi uyayibona ukuba abantu basekhaya akukho nto itshintshileyo. Yilaa nkonzo yethu siyaziyo, iBantu Church of Christ ekhokelwa ngutatomkhulu umkhosi kaThixo. Nto nje kwezi nyanga zolutsha, utatomkhulu uyathanda uba nathi thina bantu basebatsha sifunde ukungenisa inkonzo, kuba oobawo abazali bethu sele bekhulile. Ngelinye ixesha kunyanzeleka uba ibe sithi abangenisa inkonzo kwezi ndawo, kuba isesithi abazalwana basemandleni. Kodwa kungathanda ukusitreyina apha phambi kwakhe ekho umkhosi kaThixo, uzindawandawana siphosa kuzo akwazi ukusifundisa. Nangoku abantu basekhaya, kwinyanga yolutsha kushumayela ulutsha, kungenisa inkonzo ulutsha kwiindawo zonke kweli lizwe lonke loMzantsi Afrika nokuphumela nakwamazwe obumelwane. Bazalwane nani bodade, nalapha ekhaya ngale mini namhlanje ekwakungenisa umzalwane uNkolongo, njengoba ke besimbona olufafa laseMotherwell, luzawungenisa inkonzo. Tamkhulu, emveni koko nabashumayeli bolutsha sakubabona nabo ngokwabo. Tamkhulu, ukhangele abona bona ukuze simke sixolile. Sakubeva nathi ngunodade bolutsha bonke balapha endlini. Siqhuthaqhuthane intombi zikabawo ngomthandazo. Tamkhulu, bacelela abantu abakhulu banikele kulutsha. Tamkhulu, uyayazi siyavuya kakhulu uhanjelwa ngabakhosi bakaThixo. Bekungabantu abakhulu baseTinarha nalapha eDispatch. Kodwa noko kunjalo, Tamkhulu, ngxengxeza abantu basekhaya sinikele kubantwana bethu. Tatomkhulu, bafundisa ke ngoku inkonzo. Utsho utatomkhulu, enkosi. Ngoku bazalwane nodade, sifumene amaKrestu impilo yasekhaya kwakunye ke nelizwi losamkela. Masiwamkele maKrestu lamazwi avela kulo mkhulu umkhonzi kaThixo ngokwakhe. Ngoku ke maKrestu, kulo mkhulu uzawusingenisela inkonzo, nam ndizoma kuloo ndawo nikele kwicala lenkonzo. Inkosi. Nodade, lero mkhulu lifikile ixesha loba masiqale, ngoko ke masiqale. Lero mkhulu liphakame ibandla. Bazalwane nodade, lusapho lwasekhaya, ilizwi lasekhaya maKrestu selitshilo. Nathi masizongena ngale mini yanamhlanje. Lisihlanganisa amaKrestu lomhlaba waseDispatch. Bazalwane nani bodade, sonke silibandla leNelson Mandela Metro. Sihlanganiswa lilizwi lomkhonzi kaThixo. Bazalwane nani bodade, ashileni umkhonzi kaThixo maKrestu. Wathi ke ngoku umkhonzi kaThixo usingenisela inkonzo kwinyanga zolutsha. Bazalwane nani bodade, lusapho lwasekhaya ezawunikela kuthi silulutsha. Bazalwane nani bodade, lusapho lwasekhaya esibiza umkhonzi kaThixo silulutsha kwindawo ngendawo maKrestu, ukusukela kule Nelson Mandela Metro yonke ukuyotshona kumanye amazwe, lonke ibandla likaKrestu labantu. Cela mkhulu uphethe le program yokubiza abantwana benkonzo ayinikwe maKrestu nguThixo wakhe. Bazalwane nani bodade, lusapho lwasekhaya, ukuze asibize. Sibizwa ke maKrestu ngonegunya. Bazalwane nani bodade, ogunya likaThixo likuye. Bazalwane nani bodade, lusapho lwasekhaya esibiza amaKrestu ngendumiso zikaDavide, sahluko se-13 ivesi ye-11. Yizani bonyana, phulaphulani kum, ndokunifundisa ukoyika uYehova. Ngubani na ubungqamelele bomi othanda ukubona imihla yokulungileyo? Ithi indawo ugcina ulwimi lakhe bubini, umlomo ungayithethi inyaniso, funa uxolo uluphuthume. Bazalwane nani bodade, lusapho lwasekhaya, lelo mkhulu uzophuthuma thina amaKrestu kwezi nyanga amaKrestu zolutsha ekuzawunikela kulutsha. Nazo zonke iintetho zizakwenziwa lulutsha ukusukela eziplanini ukuyotsho kwimithandazo. Bazalwane nani bodade, lusapho lwasekhaya, lelo mkhulu maKrestu babini abazalwane lelo mkhulu athe bazawuthetha ngale mini yanamhlanje maKrestu. Kwinkonzo yakusasa lelo mkhulu eba ngumzalwane uLalelani uLale wakwaGcaba esuka eKZN olapha ke ekhaya eNew Brighton, ukuze emveni kwemini ibe ngumzalwane uZukusani uZuks uJonas yena kolapha maKrestu eTinarha. Alomkhulu uzawunikela ke maKrestu kubo bobabini. Bezawucaphula kwiimfumba zemfundiso lelomkhulu asafundisile ngazo, besibizela enkokhelini okanye bekhwaza ulutsha, belukhwazela ekhaya. Bazalane nani bodade lusapho lasekhaya, lelomkhulu maKrestu, ndizohamba kakhulu. Siza kuyivula inkonzo kwincwadi endlini zomprofethi uJeremiya, isahluko sesithathu, ivesi yama-40. Lelomkhulu sayivula inkonzo kwincwadi ezilizwi zomprofethi uJeremiya, isahluko sesithathu, ivesi yama-40. Ekuyawuthi ke umzalwane uSiphenathi Kula wakwaDwesi asivulele le nkonzo ngomthandazo. Lelomkhulu sayivula inkonzo kwincwadi ezilizwi zomprofethi uJeremiya, isahluko sesithathu, ivesi yama-40. Ingoma efundeka ngolu hlobo ethi: "Masiziphengulule iindlela zethu, sizigocagoce, sibuyele kuYehova. Masizinyuse iintliziyo zethu kunye nezandla zethu sizise kuThixo emazulwini. Thina sirheqile soba nenkani, wena akuxolelanga. Uzigqubuthele ngomsindo wasisukela, ubulele akwaconga. Uzigqubuthele ngelifu ukuze ungaphumeli umthandazo wethu. Usenze inkukuma imvuthuluka esazulwini sezizwe. Zisakhamisele umlomo wazo zonke iintshaba zethu." Nkulunkulu, liphakame babo. Siyathikula, uyasivulela le nkonzo ngomthandazo. Masithandaze. Siyabulela Thixo kaAbraham, Thixo kaIsaka, Thixo kaYakobi, Thixo wabaprofeti, Thixo kaNkulunkulu wesihlanu webandla likaKristu labantu. Mdali wezulu nomhlaba, naku Nkosi ngale mini yesabatha, imini engcwele, Thixo kumkani kakumkani. Amen. Siguqile Nkosi elungileyo phambi kwelungisa lakho utatomkhulu mdali wezulu nomhlaba. Size kuye Nkosi, sizise intliziyo mdali wezulu nomhlaba, ukuze Nkosi asiphakele ukudla kwasemazulwini mdali wezulu nomhlaba. Amen. Sicela ke Nkosi, sibulela Thixo uthando nenceba usenzele yona. Sathi thina nabazali bethu nookhokho bethu singakhange Thixo sikwenzele into entle emhlabeni, kodwa wasikhumbula Nkosi ngabakhonzi bakho abaprofeti. Amen. Ukuze Thixo basixelele indlela Thixo ekumele sizame ukuze sibone nawe ngomhla wokugqibela, umdali wezulu nomhlaba. Siyacela ke Nkosi usinike Nkosi intliziyo naxa utatomkhulu esinike umsebenzi umdali wezulu nomhlaba, okokuba masiphume siyokhangela oontanga bethu sibanike Thixo, kuba utatomkhulu uyabafuna ekhaya mdali wezulu nomhlaba. Amen. Siyacela, Nkosi usinike iingqondo zobuntu obukhulu, njengokuba isitsho Nkosi incwadi kaAmos isahluko sesithathu ivesi yesithandathu ithi sikhe sivuthelwe na isigodlo phakathi komzi bangothuki nabantu. Thixo mdali wezulu nomhlaba, siyacela ke Nkosi xa utatomkhulu esivuthela eso sigodlo sokoba masiyobabiza oontanga bethu, usinike Nkosi umdali wezulu nomhlaba amandla wokuthetha nabo, sithethe nabo kakuhle. Amen. Sibanike Nkosi ukuba utatomkhulu uyasifuna mdali wezulu nomhlaba, ukuze size sonke Nkosi sibe lapha ekhaya, utatomkhulu asifundise kunye nabazali bethu umdali wezulu nomhlaba, kuba kulapho ukusinda kwethu kukhoyo. Umdali wezulu nomhlaba, sicela intliziyo ezityumkileyo, intliziyo ezingumhlaba wesine, ukuze wonke amazwi utatomkhulu awawisayo phezu kweentloko zethu afumane iindawo zokuhlala. Umdali wezulu nomhlaba, usinike Amen. izibongozo ezingavuziyo umdali wezulu nomhlaba, ukuze amazwi kaTatomkhulu ahlale ezintliziyweni zethu, alawule kwiindawo esifunda kuzo, kwiindawo esihlala kuzo, sibe yile mfundiso ekuhambeni nasekuhlaleni. Umdali wezulu nomhlaba, Thixo kumkani kakumkani, siyacela Nkosi naxa sizawuya koontanga bethu sithetha nabo Thixo, ubanike intliziyo zokuweva Nkosi, uba eli lizwi asilolizwi lethu Nkosi, lilizwi lomonyulwa wakho. Amen. Umdali wezulu nomhlaba, ukuze Nkosi basinde mdali wezulu nomhlaba, kuba ukusinda kwethu kusekuveni ilizwi lomonyulwa wakho, njengokuba kwakunjalo Nkosi mdali wezulu nomhlaba ngemihla kaYona unyana kaAmithayi, xa wafika Nkosi eNinive washumayeza iindaba ezilungileyo, abantu bazamkela Thixo, wasinda mdali wezulu nomhlaba. Amen. Siyacela ke Nkosi nathi usiphele amandla mdali wezulu nomhlaba, ukuze sisinde sibambelele emveni kwemqukumbeleni wengubo kaTatomkhulu mdali wezulu nomhlaba. Sicela impilo kubakhonzi bakaThixo, ubandulele imihla ukuze baphile Thixo, basifundise de sifikelele ekuyazini inyaniso. Zonke nto sicela ngethemba uyakusenzela. NguYesu Kristu inkosi yethu, amen. Amen. Kaloku liphakame ibandla. Mkhulu, sawuphinda ukuvuma amaKrestu incwadi yesihlanu yomkhonzi kaThixo Moses leyo kuthiwa iDeuteronomy, isahluko sama-27 ivesi ye-15. Sawuphinda ukuvuma ingoma, incwadi yesihlanu kaMoses, iDeuteronomy, isahluko sama-27, sifunde ivesi uqala kuvesi ye-15. Kaloku lawo ngenyawo ibandla sawube siyifunde. Uqala kusengumntu owenza umfanekiso oqingqiweyo wetyhidiweyo, into elisikizi kuYehova, into engumsebenzi wezandla zomrholi, ayibeke endaweni esitheleyo, bavume bonke abantu bathi Amen, amen. Amen, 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 amen. Ucukuceza uyise nokuba ngunina, bathi bonke abantu Amen, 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 amen. Kaloku ushenxisa umlimandlela womelwane wakhe, bathi bonke abantu Amen, amen. Isimpama endleleni, bathi bonke abantu Amen, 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 amen. Sekojika isigwebo somphambukeli nenkadama nomhlolokazi, bathi bonke abantu Amen, amen. Ngokuba utyhila isondo lengubo kayise, bathi bonke abantu Amen, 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 amen. Sikolona nantoni na izitho ezine, bathi bonke abantu Amen, amen. Nokuba intombi kayise nokuba intombi kanina, bathi bonke abantu Amen, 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 amen. Alomyalelo ukuba awenze, bathi bonke abantu Amen, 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 amen. Bazalwane nani bodade nabantu abakhulu basenkonzweni, utatomkhulu umkhonzi kaThixo kule nkonzo yokuqala isifundo sakhe sasifumana kwincwadi Indumiso zomkhonzi kaThixo uDavide, isahluko 95 verse 6 and 7. Bandla likaTatomkhulu umkhonzi kaThixo kule nkonzo yokuqala isifundo sakhe sasifumana kwincwadi Indumiso zomkhonzi kaThixo uDavide, sahluko 95 verse 6 and 7. Uthi utatomkhulu umkhonzi kaThixo isifundo sale nkonzo yokuqala sasifumana kwincwadi Indumiso zomkhonzi kaThixo uDavide 95 verse 6 and 7. Sihambe nabayifumeneyo. Yizani masiqubude siguqe sithobe phambi koYehova umenzi wethu, ngokuba nguThixo wethu yena. Thina ke singabantu bokwaluswa nguye nezimvu zesandla sakhe, namhla ukuba ninokuliva ilizwi lakhe. Tangu siyawuphela isifundo sakhe. Bazalwane nani bodade, bandla likaTatomkhulu, utatomkhulu umkhonzi kaThixo mandime kule ndawo vuselele ibandla lakhe ngeemfumba zemfundiso nangamazwi amakhulu utatomkhulu selefundisile ngawo. Amen. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, izokucapna mna maKrestu kwimfumba zemfundiso. Lemfundiso yake ngenye imini ngumkhonzi kaThixo utatomkhulu wesithathu. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya. Amen. Kumhlaba waseMgungundlovu. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya kwiprovinsi yase-KZN. Uthi umkhonzi kaThixo kwilokishi yakwaMachibisa. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya apho ngaloo mihla izindlu zakhona zazakhiwe ngodaka. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, kuthiwa wafundisa umkhonzi kaThixo ngaloo mini wehla weza kule tafile yabashumayeli, wathi yonke imfundiso ayifundise kumhla waseMgungundlovu akasuhamba na, wathi uza kuyishiya ukuze umshumayeli ozawujikela emveni kwetafile ngayengumvulo ngaloo mini, imini yesikolo, aqaphule kule mfundiso avuselele ibandla ngayo ishiwe ngutatomkhulu umkhonzi kaThixo. Amen. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, silapha ngale mina namhlanje sisabela ubizo abakhonzi bakaThixo abasibiza ngalo. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, njengoba joy umkhonzi kaThixo uJeremiya unyana kaHelekiya umhlaba wakwaBhenjamini, umhlaba waseAnatoti. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, incwadi yakhe Izililo isahluko sesithathu ngevesi 25. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, wathi Yehova ulungile kubantu abathembela kuye, kumphefumlo omqukelayo. Amen. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, wathi kulungile uba umntu alulinde ethe cwaka usindiso lukaYehova. Wathi kuhle uba umntu ayithwale idyokhwe kwasebutsheni bakhe. Amen. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, uyasibiza utatomkhulu umkhonzi kaThixo usibizela enkosini. Bazalwane nani bodade, umkhonzi kaThixo ude wasenzela neposta. Bazalwane nani bodade, wathi umkhonzi kaThixo masikhonywe kuFacebook kwenkonzo. Bazalwane nani bodade, Amen. uthi umkhonzi kaThixo eso ibisisimemo sokuvulwa kwenyanga yolutsha apha kulo mhla waseNelson Mandela. Sathi isimemo ngomhla wesine kule nyanga kaJuni. Utatomkhulu uyasimema kulo mhla wasekhaya mnandi, uyakusimema umkhonzi kaThixo kule dispatch. Bazalwane nani bodade, sathi isimemo ngesabatha yaba inkonzo yesabatha ukuze ngecawa ibe imvuselelo. Amen. Sizile kwesi simemo umkhonzi kaThixo asimemela kuso. Ethe umkhonzi kaThixo masihambe siyobiza oontanga bethu. Ke wasinika nesifundo umkhonzi kaThixo kwincwadi bazalwane bodade Ndumiso 34 ngevesi yeshumi, yathi indawo ingonyama ezintsha ziyalamba zinqanwe, kodwa bona abafuna ilizwi likaThixo abaswele lutho. Amen. Bazalwane nani bodade, yathi le ndawo ngevesi ka-34, bazalwane bodade ngevesi ka-11, yathi zani bonyana phulaphulani kum, ndiyakunifundisa ukoyika uYehova. Uthi umkhonzi kaThixo kuzo zonke iindawo esihamba kuzo, kodwa ayikho indawo apho bafundiswa khona abantu ukoyika uYehova. Amen. Bazalwane nani bodade, utata omkhulu ufuna ulutsha lakhe. Utata omkhulu uthi amaSirayeli, oonyana bakaSirayeli baziyela ngokwabo eYiphutha. Uthi kodwa zange bakwazi ukuziphumela. Yiva uThixo xa ethetha nomkhonzi wakho uMoses. Uthi uThixo nako ukukhala kwabantu bami, oonyana bakaSirayeli, ndikuvile. Uthi nokuqina abaqine ngakho amaYiphutha ndikuvile. Uthi nomvandedwa wabo ndiyawazi. Amen. Kodwa uthi hamba ndikuthume kuFaro. Hamba ndikuthume kuFaro, uyobakhupha abantu bami amaSirayeli, nangona nje babezingenele. Utata omkhulu uzele loo nto kulo mhlaba wasekhaya mnandi. Uthi wafika uMoses umkhonzi kaThixo phakathi kwabo, ayenze yonke imiqondiso kaThixo. Kufika ixesha lokuba ke ngoku uMoses makabakhulule oonyana bakwaSirayeli, abe nombuzo uFaro, athi ke ngoku uzawuhamba nabani? Abachaze bonke abantu azahamba nabo uMoses. Athi uFaro, hayi kulungile uhamba nabo bonke, kodwa makushiye kulutsha. Wathi umkhonzi kaThixo ulothe Faro, wathi hamba sawuhamba nabantwana bethu, sihambe nabazali bethu, sihambe nabazalwane nootata bethu, siyokhonza uThixo entlango. Amen. Kudala uThixo ulutsha wathanda. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, uthi umkhonzi kaThixo kukho intetho ethi akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya kwacweba izizinyo. Nangona nje imvubu iyoyika ingwenya, kodwa iyazincama umntanayo. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, uthi unyana omkhulu kubabomvu amanzi emlanjeni, ilwela ntoni unyana wayo, ilwela ntoni intombi yayo. Uthi unyana omkhulu ngale mini namhlanje akho mntana enkonzo watshona ehlabathini kwathuleka ngathi khange kwenzeke. Akho mntana enkonzo watshona ehlabathini kuthuleke ngathi khange kwenzeke. Kazibuze mzalwane, wolutsha, kazibuze ngelaa xesha abazali bakho besiya nawe enkonzweni kubakhonzi bakaThixo beyokubeka izandla, khawube nombono xa benethwa nawe zimvula esitopini belinde itransport yokuya enkonzweni. Ngoku ixesha loba wena ungumntu wenkonzo, ungumntana wenkonzo, uyaziphangelela, uyakwazi ukuziyela enkonzweni, kodwa ungayi. Amen. Khawuyicinge ubunzulu bento enjalo. Ke batsho naxa uThixo ezobaphumza, athi mntwana wam, iinkomo eziningazithatha nithengise nabelane ngazo, nemizi ningayithengisa imali ninabelane ngayo, athi kodwa seningayilahli inkonzo. Amen. Bazalwane nani bodade, iloo nto ngale mini namhlanje athi izani bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, siguqe sithobe phambi koYehova umenzi wethu. Amen. Kuba nguThixo wethu yena, thina singabantu bakhe nezimvu zesandla sakhe, namhla ukuba sinokuliva ilizwi lakhe. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, uthi utata omkhulu umkhonzi kaThixo wathi uPawulos umkhonzi kaThixo ebhalela uTimothy ngenye imini, uthi uyabona Timothy, emhlabeni apha singene singenanto. Uthi kuyabonakala kanjalo siyawuphuma singaphethanga, kodwa badala katata omkhulu, uthi utata omkhulu xa sinoliva ilizwi katata omkhulu, kuba ezaa zinto sizileqa phaa ngaphandle sizinikwe nguThixo katata omkhulu osibiza. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, uthi umkhonzi kaThixo abantu baseNiniva bona baliva ilizwi loJona umkhonzi kaThixo unyana kaAmithai, basinda. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, kuba yintoni? Uba ninokuliva ilizwi lakhe namhlanje. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, ude watsho utata omkhulu umkhonzi kaThixo, guys, my church, my heritage, babize bonke. Amen. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, hashtag babize bonke. Uthi utata omkhulu into eheritage igugu lakho. Bazalwane nani bodade, loo nto iligugu kuwe. Yabona umntana wenkonzo uthi umntana omkhulu noba angahamba kangakanani ayehlabathini, kodwa soze uthethe kakubi ngenkonzo phambi kwakhe. Amen. Bazalwane nani bodade, kuba yintoni? Inkonzo iligugu lakhe. Utata omkhulu umkhonzi kaThixo ufuna abo bantu ngale mini yanamhlanje. Uthe wathi utata omkhulu kwezi veki ezipheleleyo ebenathi, bazalwane nani bodade, wathi yabona nina ndizawuhamba nani ningene kwindawo ngangeni bantu, ndigqobhozele ndiphumele. Bazalwane nani bodade, kasibuze mzalwane olutsha, kasibuze tata olutsha obukela ulive namhlanje, uba wena ufunina ukuhamba nomkhosi kaThixo ugqobhozele ndiphumele. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, uthi utata omkhulu umkhosi kaThixo kayisifundisa, kodwa limile ithe nkqi ilitye isiseko likaThixo linambhalo uthi inkosi yona iyabazi abangabayo, inkosi iyabazi abangabayo. Ngabo utata omkhulu abafunayo nothi lo mbhalo mabasuke kukho ukungalungisi abo balifunayo igama likaThixo. Amen. Yasibiza umkhosi kaThixo, yasibiza utata omkhulu umkhosi kaThixo, uyasibiza bandla likatata omkhulu. Uthi utata omkhulu umkhosi kaThixo ithi inkosi ngenye imini xa ifundisa amaJuda, uyabona lo ongengakumbi uchasene nawe, nalo ngandibuthisiyo uyachithachitha. Bazalwane nani bodade, njengoba utata omkhulu esibiza ngale mini namhlanje, kasi sithi thina kulungile mabahlale ehlabathini. Enkosi tata omkhulu, enkosi tata omkhulu. Uthi tata omkhulu uba asiliva ilizwi likatata omkhulu xa isithi mabeze, sithi thina kulungile mabahlale ehlabathini, uthi utata omkhulu asikho ngakuye, ngolo hlobo sabe sichasene naye. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, xa sithi abantwana bethu balungile bahlala ezindlini nesabatha, uthi utata omkhulu ngolo hlobo siyachithachitha. Amen. Bazalwane nani bodade, lusapho lasekhaya, utata omkhulu uyabafuna abantwana bethu. Eyona nto abafunela yona utata omkhulu bubomi, bubomi obumzali, ubomi obuzela apha enkonzweni for wena, bobu utata omkhulu afunela umntana wakho. Amen. Uthi ngenye imini uMoses umkhonzi kaThixo xa efundisa oonyana bakaSirayeli, efundisa abazali, uthi akwaba bebenale intliziyo yokundoyika nokuyigcina imithetho yam yonke ukuze kulunge kubo nabantwana babo ngonaphakade. Uthi tata omkhulu uyayiva loo nto, kulunge kubo ngenxa yam, kulunge kumntanam ngenxa yam. Ndibona umntanam ephumelele esikolweni kanti kungenxa yam, ndibona umntanam efumene umsebenzi kanti kungenxa yam, awufuni umsebenzi angawufumani kanti kungenxa yam. Amen. Asifuni isikole ezimitha nje requirements angazifumani kanti kungenxa yam. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, uthi ukuze kulunge kubo nonyana babo konaphakade. Athi Moses iyakubo ubaxelele uthi buyelani ezintetsheni zenu, athi kodwa wena yima pha ngakum ukuze ndiyithethe kuwe yonke le miselo namasiko. Uthi umkhonzi kaThixo nakuye uThilo wathi mkhonzi wam yakubo, uthi ndithi kubo mababuyele enkonzweni. Amen. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, uthi utata omkhulu nabo mababuyele enkonzweni. Uthi utata omkhulu yena nto ibabizela ubomi. Uthi utata omkhulu inkosi yakhe yafundisa ngomzekeliso ngenye imini wesityebi nomntu olihlweni. Yathi kwakho umntu wathiwa nguDivasi, isityebi kukho noLazaro engenanto, kuthiwa elinde yonke into ayifumana apha kuDivasi. Kwafika ixesha loba bangabikho bobabe abantwana benkonzo, siyabizwa sibizelwe enkosini. Bazalwane nani bodade, xa belele ejongile ngaphesheya uDivasi, nankuya uLazaro wesifubeni sikabawo uAbraham. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, uthe emjongile esifubeni sikabawo uAbraham, athi ndiyacela, ndiyacela bawo Abraham, kathumela uLazaro aze agqobhoze ngesihlobo somnwe wakhe, kuba kule ndawo endikuyo ndiyathuthunjelwa. Zintoni owayethuthuzelwa kuzo? Zizo zezinto bengathunywanga kuzo. Amen. Bazalwane nani bodade, sapho lasekhaya, ithi impendulo kabawo uAbraham, mntana wam, wena wazigwebela ubomi emhlabeni, uLazaro yena wazigwebela ubomi emazulwini. Namhlanje wena uyathuthunjelwa kodwa yena uyathuthuzela. Uleyithi ngelo xesha uthi bawo kulungile ke, kodwa ndicela uthumele uLazaro ezantsi emhlabeni, axelele abafowethu babangezi ngale ndlela mna endeza ngayo. Siyabizwa luthakana lomkhulu, bangezi ngale ndlela mna endeza ngayo. Ithi impendulo, mntana wam, noba kungavuka bani apha emalindeni, Uba banokubava uthi ukhona uMoses nabaprofeti emhlabeni. Uthi noba abantu bakuthethelayo abanokuliva ilizwi labaprofeti. Ithi loo nto noba kungavuka abantu emangcwabeni asoze balive ilizwi lakhe. Amen. Bazalwane nani bodade, umkhonzi kaThixo uzincamile ezincamela ukuzobiza ulutsha lwenkonzo. Amen. Tale nkonzo yabizwa. Umntu xa ibizwa kuba ixesha lobabizwe sogqiba liphele. Kuba ke lokubizwa sogqiba liphele. Ngemihla yomkhonzi kaThixo uLothe, abantu baningi ilizwi kaThixo zange balamkele balenze. Luthanata lomkhulu uyasibiza umkhonzi kaThixo. Nangemihla yomkhonzi kaThixo uNowa, bazalwane nani bodade, basike abantu baqhayisa ngento zabo. Athi umuntu mina ndinemoto enhle, athi umuntu mina ndinendlu enhle, andiswelanga nto, andiswelanga nto. Into le noyifuna enkonzweni. Uva omnye adabuza uba xa nisithi masibuyele enkonzweni, obumandi obungaka usehlabathini izakushiya nabani? Uthi utatomkhulu kodwa ilizwi likaThixo lona limilime. Uthe utatomkhulu uzababiza abazali abantwana bethu de kube ngunaphakade. Amen. Utatomkhulu siyacela masiyocelela ontanga bethu. Utatomkhulu akanokuncama into zakhe zonke aze kulo mhla wasedispatch kanti akho nto ayizeleyo. Amen. Akanokuncama into zakhe aze kulo mhla wasedispatch kanti akho nto ayizeleyo. Umkhonzi kaThixo uyabafuna abantwana bethu. Uthe watsho umkhonzi kaThixo ngemini yayizolo, uthi isimemo sisinikiwe ngesapostwa live Facebook wasenkonzweni, sasinikwa ngesiXhosa, sasinikwa ngesiZulu, sasinikwa nangeSisuthu. Amen. Bazalwane nani bodade nesapho lasekhaya, de wathi makhulu umkhonzi kaThixo simkhumbuza msasazi uthile endimlibele nje igama lakhe. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, kodwa umkhonzi kaThixo uyasibiza. Nkosi, lo msasazi kwathiwa nguthuso, ndilibala nje iseleni yakhe. Kodwa intetho le eyisebenzisa ngeSisuthu. Uthi umkhonzi kaThixo babethi nabantu abamamele eteksini balalele kakuhle. Uthi umntanomkhulu umkhonzi kaThixo la post abantu bayithandile, ithethe uba loo nto ilizwi utatomkhulu besithumela lona silulutsha siyalenza. Yaye umkhonzi kaThixo uxolile. Nkosi kaTatomkhulu mayisikelele. Funa kwelizwi lakho uKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Yeah. lwakho, sibulela iinceba zakho Nkosi. Silapha namhlanje Mesiya olungileyo kwisabatha yokuqala Bawo namandla onke kule nyanga kaJuni. Size Mesiya olungileyo sibizwa ngutatomkhulu Mesiya olungileyo kwelaseDispatch. Amen. Ithamsanqa elingako Bawo namandla onke lokuba kuqalwe Dispatch Mesiya olungileyo. Wena unguThixo obona kude, utatomkhulu ubona kude Mesiya olungileyo. Siyacela ke Bawo namandla onke singabantwana Mesiya olungileyo, singoodade, sinika amandla, usinike Mesiya olungileyo ingqondo nentliziyo, usinike amazwi Mesiya olungileyo okuthandaza Bawo namandla onke Nkosi mdala wezulu nomhlaba. Ewe Bawo namandla onke siyoyika, kodwa Thixo sinike Bawo namandla amandla ongoyiki Mesiya, kuba ilizwi likaTatomkhulu liwile phezu kwethu. Amen. Sinike amandla okumdanisa uSathana Bawo namandla onke, senjenje uguqa ngamadolo Nkosi, sikwazi ukubulela sikucele Bawo namandla onke. Ngomso sizawuphuma imvuselelo yakho Nkosi. Siyacela Bawo namandla onke khasiphe Nkosi mdala wezulu nomhlaba amazwi Mesiya olungileyo okwazi ukugqobhozela Nkosi, kuba yindlela esishumayela ngayo Bawo namandla onke. Siluqalile Nkosi uhambo lwakho Thixo, siyacela Nkosi sithwale Mesiya olungileyo. Utatomkhulu Bawo namandla onke uyasizama ngako konke Mesiya olungileyo. Siyacela Bawo namandla onke sinike amandla okuzameka, usinike intliziyo Nkosi, iimfundiso zikaTatomkhulu zingavuzi Nkosi Mesiya olungileyo. Amen. Nkosi mdala wezulu nomhlaba, utatomkhulu ubona apho singaboni khona, utatomkhulu ukhona apho abona khona Nkosi, kukhona abasisindisa khona Mesiya olungileyo. Ixesha lisavuma Bawo namandla onke, siyacela sithambise Mesiya olungileyo. Siyacela Bawo namandla onke ngene ezintliziyweni zethu silulutsha naBawo namandla onke. Siyacela Nkosi sinike amazwi okuthetha Bawo namandla onke koontanga bethu Mesiya olungileyo. Amen. Sibabize bonke Bawo namandla onke, sithembe wena ngako konke Mesiya olungileyo. Utatomkhulu esithembile nje okokuba konke sizawukwenza nathi Bawo namandla onke, khawusinike amandla okuzithemba Mesiya olungileyo, kuba utatomkhulu xa ethethile kugqityiwe Nkosi. Amen. Sinike Nkosi ukungazithandabuzi, siyathandaza ngako konke Mesiya olungileyo, kuba kukude apho siya khona notatomkhulu. Sigcine, ugcine utatomkhulu, ugcine nomakhulu Bawo namandla, kuqeqeshwa ngabo Mesiya olungileyo, sawulandelwa ngokulungileyo. Sinike ukunyamezela Mesiya olungileyo, silenze ilizwi Bawo namandla onke, kuba wena unguThixo Nkosi. Utatomkhulu usisikhanyiso kuthi Bawo namandla onke. Mase singaze sibaleke Mesiya olungileyo, kuba sawubaleka isibane Mesiya olungileyo kwabamnyama ezindleleni zethu Bawo namandla onke. Kodwa xa Amen. sisondela kwisibane esingutatomkhulu, iindlela zethu zawukukhanya Mesiya olungileyo. Siyacela Nkosi, ngena nakwiifemeli zethu, ngena nakwiifani zethu Bawo namandla onke ebesezitshonile Bawo namandla onke, khawuziqaqambise Mesiya olungileyo ngoku ixesha lisavuma. Fikelela apho ungakhange ndifikelele khona Nkosi, ngalowo sifela iNkosi Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Nabo Bawo senjenje Mesiya olungileyo, uqobisa intloko Thixo namandla kakhulu phantsi kwale tafile esayakhelwa. Naku Bawo Mesiya olungileyo senjenje Mesiya olungileyo, uqobisa intloko Mesiya olungileyo phantsi kwale tempile Mesiya olungileyo esayakhelwa Mesiya olungileyo ngabakhonzi bakho Thixo namandla amakhulu. Amen. Ukuze ngeemini zenkqwithelo, iimini zemzabalaka, iimini zemivula Mesiya olungileyo, sibe nayo Bawo indawo yokudumisa igama lakho Thixo namandla amakhulu. Thixo namandla amakhulu, sibulele iinceba zakho, ububele, uthando Mesiya olungileyo othe Bawo wena uthe watsho ngaphantsi ezasemhlabeni Mesiya olungileyo, wafika kulisizi Thixo namandla amakhulu, wasibabala Thixo namandla amakhulu ngabakhonzi bakho Mesiya olungileyo. Sibulela sezi Thixo namandla amakhulu intsikelelo othe wasenzela yona Mesiya Amen. olungileyo. Siyacela ke Mesiya olungileyo, njengoba utatomkhulu esinike umsebenzi wathi masihambe siyobiza oontanga bethu, Thixo namandla amakhulu. Cela usiphe amandla, Mesiya olungileyo, sibabize bawo baze baze konziwe, Thixo amandla amakhulu. Kachukumisa izazela, Mesiya olungileyo, ukuba Mesiya olungileyo bajike bawo babuye baze enkonzweni, Thixo amandla amakhulu. Amen. Nathi thina bantu sesingaphakathi, Mesiya olungileyo, siyacela ke Mesiya olungileyo usiphe amandla wokuhlala, Thixo amandla amakhulu, enkonzweni, Mesiya olungileyo. Uthe watsho, Mesiya olungileyo, umkhonzi wakho wathi uzawuhamba nathi, Mesiya olungileyo, agqobhoze aphumele apho uba ungaphunyelwayo khona, sihamba nathi, Thixo amandla amakhulu. Siyacela ke Mesiya olungileyo sihlale bayo enkonzweni, singaze, Mesiya olungileyo, sishiye bayo inkonzo noba ongendawo beseyigqibe ngantoni, Mesiya olungileyo. Cela bawo, Mesiya olungileyo, uhlambulule iintliziyo zethu, Mesiya olungileyo, sithi bawo silandele emveni kotatomkhulu umkhonzi wakho, sibe silandela ngeentliziyo ezimhlophe ezinyanisekileyo, Thixo amandla amakhulu. Amen. Siyacela ke Mesiya olungileyo usiphe bawo iintliziyo ezingavuziyo, iintliziyo ezikumhlaba wesine, Mesiya olungileyo. Athi mkhulu umkhonzi wakho, Mesiya olungileyo, xa sifundisa iindaba zakho ezinkulu zasemazulwini, Mesiya olungileyo, sifumane iindawo zokuhlala, Mesiya olungileyo, sibe zizo sibe yizifundiso zikatatomkhulu ekuhambeni nasekuhlaleni, Thixo amandla amakhulu. Ndiyacela ke Mesiya olungileyo uba usigcinele abakhonzi bakho, Mesiya olungileyo, kuba bawo xa ugcine abakhonzi bakho ugcine nathi, Mesiya olungileyo, abazali bethu, Thixo amandla amakhulu. Cela bawolule bawo isandla ebazalini bethu, Thixo amandla amakhulu, tatomkhulu nomakhulu, Mesiya olungileyo. Amen. Ugcine bawo nomakhulu bawo hlele esifundisa uba ukuthini ulandele emveni kotatomkhulu umkhonzi wakho, Thixo amandla amakhulu. Ndiyacela ba ufikile lapho ndingafikanga khona ngalo Yesu sethu, amen. Amen. Yizani masiqubude siguqe sithobe phambi koThixo umenzi wethu. Thina sizizimvu zokwaluswa nguye, namhla bakusinoliva ilizwi lakhe. Bazalwane nani bodade, elo maKrestu sisifundo esisinikwa amaKrestu ngumzalwane uGcaba. Ilizwi lasekhaya belitshilo lathi yawuba nguye oyawuthetha ngale nkonzo yakusasa. Esicaphula kwincwadi yendumiso zikaDavide, chapter 95 verse 6 and 7. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, ibingamazwi kaKrestu lomkhulu emthumile okokuba awathethe uthi, bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, lamazwi maKrestu angqinwa nangabathandazi. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, emveni kwentetho ezinzulu azenzileyo, abathandazi nabo ngokwabo bengqina becenga uThixo lomkhulu, uThixo wabaprofeti, ukuba asondeze oontanga bethu, bebulela nokuba bona thina singaphakathi uThixo usenzele loo nceba okokuba thina sibe lapha ngaphakathi. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, thatha iindawo ezinzulu maKrestu umzali uGcaba. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, phakathi kwentetho azithethayo ebhekisa kulutsha, bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, uthi kabe nombono mntanenkonzo okanye ube nengcingane yokubulaleka komzali wakho. Bazalwane nani bodade, ekuthatha imihla ngemihla ekusondeza ekuzisa enkonzweni. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, uthi umzali uGcaba ngezinye iintsuku kunetha kungamaqhwa, kodwa umzali eseleke embambile umntwana wakhe emhambisa embhekisa enkonzweni. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, ngilo mzali maKrestu unenjongo. Bazalwane nani bodade, kuba lo mntwana angathi naxa ekhula ekwazi uzicingela ngengqondo yakhe, ahambe ahlale kule ndlela umzali ambonisa yona. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, thetha intetho enzulu maKrestu enjalo. Intetho nomkhulu esoloko ithetha. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, kuthiwa umzali emntwaneni wakhe, ngakumbi umzali wasenkonzweni, noba unganazo zonke izinto umenzele zibe zintle endlini, umenzele zonke izinto ezintle, umthengele ii-furnitures ezintle nezixabisayo, kodwa ukuba awukaze enkonzweni awugqibelelanga. Kanti ukuba noba uzenze ezi zinto, kodwa ukuba umzali wakho uyayazi ukuba umntana wam, umzukulwana wam usenkonzweni, loo nto maKrestu inika impilo kumzali. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, ayiniki impilo kuye kuphela, kodwa inika impilo kuwe. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, kuba uThixo uyamgcina umntu omtsha, amgcine ade aphumelele. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, yiyo loo nto maKrestu noNkulunkulu esithi masambe sibabize oontanga bethu. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, bayayazi ukuba bayishiyile inyaniso, bashiye inyaniso, ukhanyiso lukaThixo. Bazalwane nani bodade, athetha ngalo umkhonzi kaThixo, athi nisenalo nje ukhanyiso, hlalani kulo ukhanyiso, ukuze nani nibe ngabo obokhanyiso. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, sithi ke maKrestu namhlanje ekumele sikhanyisele abo basebumnyameni ngelizwi likaMkhulu umkhonzi kaThixo. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, ukuze nabo maKrestu basondele. Nkulunkulu masibabize abantwana basekhaya, masiyeni kubo bajita, sibathethe kubo ngelanguage abayivayo. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, sithethe kubo ngelanguage abayivayo. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, umxelele ubhule bra, uNkulunkulu uthi masiyasifuna bra yam, le way uzawuyenza iyatsalisa, masihambe siye enkonzweni. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, kanye ngale language ayithethayo, uthi imizuzu, athi ukuthi imizuzu, uthi nawe imizuzu, masambe siye enkonzweni. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, masiye kubo nathi bantwana basekhaya, bodade, sithi pero, masambe tshomi, masambe inoyino, bazalwane bodade lusapho lasekhaya, sibabize abantwana basekhaya, hashtag babize bonke. Bazalwane nani bodade lusapho lasekhaya, kuba ezi zinto maKrestu bakuzo azizinto bantwana basekhaya. Thina bantwana basekhaya lithamsanqa intetho nomkhulu ebeyithethile, utsho umzalwana nomkhulu ebethethe intetho kwiveki esidlulileyo, sikwamanye amadlaka apha eForest Hill, wathi nina ndizawungena nani kwindawo ekungangenwa mntu kuzo. Bazalwane bodade lusapho lasekhaya, ebantwana basekhaya, into yongakhonzi out of fashion, ayo-trend. Into yongakhonzi ayo-trend. Yazi xa ungakhonzi, hayi mani, i-confusion. Bazalwane bodade lusapho lasekhaya, uNkulunkulu siseta ngoku i-trend thina, kuba thina bantwana basekhaya sizi-brand ambassador zakwaThixo. Bazalwane bodade lusapho lasekhaya, uNkulunkulu ehleli nje kule ndawo, uyihlele sazi ukuba thina sihlele emveni kwakhe. Bazalwane bodade lusapho lasekhaya, naw ke ngoku thina sizuza ntoni kule nto? Yibona nabasekhaya amaKrestu, sizawuzuza intsikelelo. Zonke izinto uThixo esizicelayo sihlele emveni kwelo mkhulu umkhonzi kaThixo, sinako ukwenzeka. Bantwana basekhaya, thina maKrestu asinayo into esiyaziyo ngaphandle kokuba siyazi ukuba inkokhelo emiswe nguThixo nguvula indlela wazo zonke izinto esihlangabezana zazo. Bazalwane bodade lusapho lasekhaya, ayikho bantwana basekhaya enye indlela. Intetho emane ukuthethwa uba uThixo uyamgcina umntu omtsha, amgcine ade aphumelele. Yintetho enzulu leyo maKrestu, nathi siyayazi loo nto. Sikwazi ndawo sikuzo nje singamangqina, sibuphethe ubungqina kunjalo nje sibubo ubungqina. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nakunaphakade. Amen. Ufefe bazalwane nangodade. Aloba ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo Uyise, ubudlelana bomoya oyingcwele kungaphumla kuthi sonke kaloku nje ide ibuye inkosi yethu uYesu Kristu ngoku nakonaphakade. Amen. Amen. Lihlale phantsi bami. Bazalwane nodade, Tatomkhulu uyivalile maKrestu inkonzo. Tatomkhulu maKrestu uzawuphinda acele kwakhona umzalwane LP Zenzwa asinde impilo yasekhaya. Inkosi. Ngoko ke bazalwane nani bodade, uTatomkhulu uNkosi kaThixo uyivalile maKrestu inkonzo yokuqala besingenisele yona. Ukuqala kwimpilo yasekhaya, uTatomkhulu noomakhulu baphilile bakwentle impilo. Oko sohlukene nabakhonzi baThixo khange kubekho nto maKrestu. Babonele mina namhlanje uqalele embulisweni basibulise sonke siphela. Kanti nenkonzo yonke uTatomkhulu ingene noomakhulu abakhonzi baThixo kunye nathi maKrestu. Ime njalo impilo yasekhaya kaTatomkhulu noomakhulu, kanti nefemeli yasekhaya yonke nayo iphilile maKrestu ikwentle impilo. Ninjalo ke kwimpilo yasekhaya kaTatomkhulu nomakhulu. Ukudlula ke empilweni yasekhaya, izaziso ezingumsebenzi esijongene nawo. Okokuqala maKrestu, ngomhla we-11 nomhla we-12 kule nyanga yompelaveki iyawube ke iyi-weekend yomdlalo. Besele sazisiwe uba nolutsha lwalapha eNelson Mandela nathi siyawuqala thina ukudlala, kwandule ke ungena umdlalo wabantu abakhulu. Ukudlula ke apho, umsebenzi okanye umsitho olandelayo, umhlangano we-Women's Day Celebration, uTatomkhulu uyasivakalisela uba iyawuba kulaa weekend yomhla we-27 nomhla we-28 ka-Agasti. Weekend yokugqibela ke leyo kule nyanga yoomama uAgasti. Nge-27 nange-28 iyawube ke iloo weekend ke i-Women's Day, ngethemba loba nathi thina ababukeleyo kwiindawo esikuzo sizawuyivakalisa le date olathi kwaye bonke sizilungiselele. Iyawuba ngesabatha nomhla wangecawe yonke le weekend, neprogram ke sizayifumana uba iyawume kanjani na. Kanti nakwicala lesinxibo njengoba besazisiwe uba izawuba neuniform yayo elungiswayo, siyayazi phaya ngaphambili bekukade ke unxibe oomama iblawuzi le, kanti nathi singabazalwane ayuba njalo kulo nyaka, akuba njalo ke kulo nyaka, kodwa sawuyifumana uba iyawuba njani na iuniform. Nangeumsebenzi lowo ujongene nokulungiselela ke ifestival kumnyaka ozayo, baseyazi seyide yamibini iminyaka. Mithathu okanye uba ayikho mibini ifestival ingaqhubi nangenxa yeemeko ke ebezingenakulawuleka. Ngomhla we-26 kaDisemba ibandla lithi happy birthday kutatomkhulu osotheko balomini, Super Big Star, King Mesquire, oosomashishini belizwe lonke, Department of Health and Social Development, Combined Forces yabashumayeli belizwe lonke. Emiphanga usweleke ubawo uMorris Mpukwana Tele eGinsberg ngomhla we-23 kaMeyi, selefihliwe ke ngemini yayizolo. Umama uNongayithini Yiweni eMdantsane ngomhla we-25 kaMeyi, naye selefihliwe ngemini yayizolo. Usweleke uba uJoseph Nkuluwa Mankungwini kuQumbu eMakombe ilali ngomhla we-22 kaMeyi, iyawufihlwa ngemini yangomso. Usweleke umama uNongonyama Twayise eHeshele entsimekweni ilali ngomhla we-28 kaMeyi, naye uyawufihlwa ngemini yangomso. Usweleke ubawo uZilindile Sithathu Nontshinga eKleplat ngomhla we-28 kaMeyi, naye uyawufihlwa ngemini yangomso. Usweleke umzalwane uAbulele Mafi eSada ngomhla we-24 kaMeyi, uyawufihlwa naye ngemini yangomso. Usweleke ubawo uDayephi Dayal Khambi eAlwell North ngomhla we-30 kaMeyi, umhla womfihlo ubuye waziswe. Usweleke umama uNontsikelelo Mdyesha eBedford ngomhla we-31 kaMeyi, naye umhla womfihlo wobuye waziswe. Utyhilo lwamatye lwifemeli yakwaMayekiso elikaba uSigwebo nomama uNonkosinathi kuQumbu eMaladini elali ngomhla we-19 kaJuni. Utyhilo ilitye likamzalwane uThembekile Nyamana eMdantsane ngomhla we-3 kaJulayi. Utyhilo ilitye amatye lefemeli yakwaNeneni, elikaba uNeneni, elikaba uGamthini nomzalwane uTanana eVelkom ngomhla we-10 kaJulayi. Utyhilo lamatye efemeli yakwaba uNogilana, elikaba uSidwell, udade ubuyelwe nomzalwane uBulelani uCentane ngomhla we-10 kaJulayi. Utyhilo amatye efemeli yakwaba uGonyela, elikamama uNolungile, umama uNobomvu nomzalwane uSanele eLibode ngomhla we-28 ka-Agasti. Utyhilo lamatye alandelayo ifemeli yakwaba uDyantyisi, uba uBonisile, umama uNokwandile, umzalwane uXolile eRhafu ngomhla we-18 kaSeptemba. Utyhilo lamatye ilitye ifemeli yakwaba uKhompele, umama uNothembile nomzalwane uLuvuyo Maloyi Ashton ngomhla we-2 kaOkthobha. Utyhilwe ilitye likadade uSinethemba Mbityo eKraaifontein ngomhla we-15 kaOkthobha. Utyhilwa ilitye likamzalwane uSimthembile Madikane eMthatha ngomhla we-23 kaOkthobha. Utyhilwa lamatye ifemeli yakwaba uRhanuka, elikabawo uToto, umama uNofikile, umzalwane uMzandile, umzalwane uNtsikelelo, umzalwane uMasixole eZwelitsha eQonce ngomhla we-30 kaOkthobha. Utyhilwa lamatye alandelayo ifemeli yakwaBhika, elikamzalwane uAndile nomzalwane uMasixole ngomhla we-27 kaNovemba. Kwesi sithuba ke kucelwa amagama. Naba oodade bakanamba 1 abacela beza kumsebenzi wokuxovula. Bayacela ukulandela umsebenzi wabo uqala ngokuhlwanje ekumini yangomso 3 o'clock bafunde. Udade uZinhle Ntandizo, udade uSibahle Ntandizo, udade uSibusisiwe Mnyamana, udade uSiphenathi Dladlo, nodade uKamvalethu Njova. Mkhulu Nkosi. Naba oodade bakanamba 2 abacela bezwe emini bezilungiselele umsebenzi wabo wokuxovula. Esithi utatomkhulu ze bawulandele umsebenzi wabo wokuxovula ngemini yangomso. Utatomkhulu mabafunda. Udade uSinokholo Xakaxa, udade uAviwe Wana, udade uSinazo Dyafta kunye nodade uAnalisube. Sinomkhulu Nkosi. Nkosi. Tatomkhulu ucela siphulaphula abagadi ngokuhlwanje igqibezele ithi na umzalwane uB Deli, umzalwane uM Deli, umzalwane S Video ngemini yangomso, uba uM Ncese, uba uFB Williams, umzalwane uN Toy, umzalwane uL Video, umzalwane uV Maneli, Ngemini yangoMvulo uqale iziko laseNew Bright, umzalwane uT Tenge, umzalwane A Mtshakathi. Ngemini yangoLwesibini umzalwane M Nyathi nomzalwane S Mashiqa. Ngemini yangoLwesithathu umzalwane uMpumi Ndathana, umzalwane uT Ntlebi. Ngemini yangoLwesine umzalwane uMkhulu Ndathana nomzalwane uT Phantso. Ngemini yangoLwesihlanu umzalwane uNduthu Kani, umzalwane M Zayiya. Ngemini yangeSabatha umzalwane uV Khwazi, umzalwane S Matyumza, umzalwane uNcedo Qwece. Ngemini yangeCawa umzalwane L Melane, umzalwane O Majakazi. Utsho utatomkhulu wenkosi. Nkosi, nanga amagama qalela kubagadi, sorry, kubaxovuli utsho ke kubagadi. Sicela siwulandelele umsebenzi wethu. Kanti ke phaya kumphanga kaBawukambi family icele umhla we-12 kaJuni. Kanti kuphosakele ilitye likamama uNonamba Lofani lawutyhilwa nge-30th kaJulayi kuCentane eNgcizela ke ilali. Ngomhla we-3rd, not 30th, nge-3rd kaJulayi ilitye likamama uLofani. Kanti ke maKrestu ukudlula ke apho kwimisebenzi esijongene nayo emveni komdlalo okanye ke sukela besivile ngo-phase 2 we-generator silibandla ke lonke lelizwe sanikwa iinyanga ezintathu, uMay, June, July. Saze ke ngoku apha thina ekhaya iNelson Mandela sacela ekhaya uba singangeni apha kuMay umsebenzi lo nalapha kuJuly. Sanedate yomhla we-16 kaJune. Nge-16 kaJune yabe idate ke esabe singenisa sonke singalamaziko alapha eNelson Mandela umsebenzi wethu ka-phase 2 we-generator A150 ke macala omabini. Sayingenisa ke ingumsebenzi wetheko le-launch ye-generator. Sikhunjuzwa ke ngaloo date baseyingenile ngokunyanga kanti noonobhala bazawujikeleza phakathi kwethu ngumsebenzi omkhulu esijongene nawo maKrestu. Kanti nebandla lelizwe lonke nako linako uyithatha le ndlela enziwa ngayo ekhaya. Kanti ke singena kwinyanga yesibini ngoku kuze ke sibe siyagqibezela kwinyanga yesithathu. Sisebenza laa akhawunti besisebenza yona for phase 1 yaka-FNB, sisebenza yona ke kwicala le-generator. Bazalwana nangoodade, zime njalo ke maKrestu izaziso sizinikwayo ke ekhaya. Kuzawucelwa ke umzalwane lo uceliweyo apha uba besisithethi sezaziso ezingaphambili. Ngoko ke bazalwane mthathe nofana sapha esikhululu ekhaya, utatomkhulu nomakhulu bazoya ekhaya emishini kulapho utamkhulu nomakhulu balungiselelwe khona abakhonzi bakaThixo. Ze thina sonke silibandla sishiyeke apha ekhaya, apha etempleni nesidaba sasekhaya sonke. Inkosi bana basekhaya, Nkosi. Uzawusonje. Ivile amaKrestu ezaziso yawume kanjani na? Sigcine kakuhle itempile yasekhaya kuba isezawuphinda isetyenziswe. Utatomkhulu uyasivakalisela ngodade untombi kayise Ntinga olapha edispatch ebezocela uxolo. Utatomkhulu wasolula isandla soxolo wamngenisa enkonzweni. Sonke ke silibandla siyavakalisela uba sikhona sonke, akasayibhala ncwadi utatomkhulu uba sikhona sonke siyavakalisela. Kanti maKrestu kuphosakele ufunda ilitye likaBawo Biggs Ntoni, thini le date? 16 kaJuni, 16 kaJuni phosakele. Singahawuli maKrestu. Ngabe ke nge-26 kaJuni. Zime njalo ke zaziso sizinikwa ekhaya. Enkosi. Kanti utatomkhulu sivakalisela nangubawo uTony Ntinga olapha eDispatch, naye tatomkhulu umngenisile ke enkonzweni, bezokucela uxolo wamngenisa enkonzweni. Akasayibhala ncwadi kwasikhona sonke sile bandla lalapha eDispatch, sakwazi uba utatomkhulu umngenisile ke enkonzweni uba uTony Ntinga. Enkosi. Ke bazalwane noodade, kugqityiwe maKrestu, impilo yasekhaya siyinikiwe, ngakunye maKrestu nezaziso nazo maKrestu zisinikiwe. Siyacela maKrestu sizibambe sizenze ngamaxesha azo ukuze maKrestu ngabikho nto iyawusilela. NamaKrestu zokuma kule ndawo unikele ekhaya. Nkosi. Bazalwane nabodade, sabona tata. Gqitywe maKrestu, sizivile nezaziso zicaciswe kangangoko. Bazalwane nabodade, nabantu solunuthetha xesha selisile kakhulu. Sawuhamba ke siyothabatha ilantshi ngoku, sawubuya 4:30. Ayizuba yona i-hour, only 40 minutes. Sawugqiba nje ulumi sonke. 4:30. Enkosi makwenza uba kodwa kwesithuba ke selindele.